250 buphang kuai narikel engko thaili sobai yakani wari kabangma sobai keblei nahadi mo kuai bulung te thalik bulung jai thalik rok nai tani to kaijak nok phang thang jong buskango chungno phungna bagai kabangma derari sika o mayung yakari klangma bayaro thalik kam kam tongoni takhoro bukhoro nahanai di jottono muphai sobai chajak tik chawi akani khiwi boklangkha nahanai nama thalik ang nukui mangkhanai he thalik rok baijak he ma phungo nang phayo apro dane bihro rabara na phayo oi kuyango sobai jak na isi hanai do chungtang nahanai di oro berarok sobai yangti hapkona mo mo yang tui hapai kana khiwi klang thami kana hanai di yango tebo nuhuri tambo phung kusumai moro soy klang thang mure na oho thalik kaham soy klang thami kya ekdom je tong kore na bor tam yeti thekna tam yang se yangti phayo mo bobor yakar klang tha mo buti ja borok labo is athali phungla te hoi phungle mono ehe tap te phungla thali ga dipa thali botang nahala takhurok joto thalik nahari angna jarawo se joto no jarare klang thami kan hanai de joto no mayang bikhirok hanai takhurok অনেক বাস গাঙের পারে হলে বাঞ্জার হলে কেন আইসে কখন আমার প্রশ্ন ফুটন বাগিনা কোন তো এবার আমি কত কষ্ট করে এটা প্রজেক্ট করতে দেখুন নিজে আমরা নিতে তুমি তো করিয়ে গেছো টাকা এইগুলো যায় দেখো আয়া দেখো না আর কিলোর উপর আর আছে এমন ভাবে খাইছে এখানে তো শুধু mukhai nar karai he nar karak sobai jak kurugrok kururok kus kri kheble jotto na muphunjak ble Asa naraka dam ni kaijak kri khau. o nar kra bukri kya Ka bore koto ro kri kha. Bore go kaija. tangi bomo hekoro yakari yang go klang thang bo bui nok rok soi soi kamla mo he kwai rok jotom baijak na jotom kwai boroi narikel or thali ki korbo mo boro kakma ha kha bui mato yang ka phungoi go do nya ba khol kai na hine u mono o thali rok kaija rok kri kheble project war rok kri kheble ikin hari thali rok baijak lukurok no nugui mangkhana belai kha khamani kok takhro bukrok o phungni jorobo hopung chamasi chawoi kadului kabangma khiwi klang thame kya bikhibo phaisa ya tamnai phaisa angko biya kabangma waino wai tham khijang nokha o just khija bulungo o thalik bulungo te wai bulung rogo aing thali ana thaga phari yang tin yang tin lama phare oron jeti sanan nai taklai mo etang kusumai bufang rok kabangma kai kaijak chini takhu kokrani mohai kabangma kaithani bumung khoroksa bumung ganang takhuk bom moi kono kai bini family choli tong mo boino bino bulungo kabangma dal bidalni thaikathung fol phokla rok tongo nahari kwai rok to kurikha kwai rok to nahana hi dal ta te nun nukso ka biki hi te ka ha jaga wa hi mayung biki
Mo better soik na khabo. mo kwai ro korok ro soik lang ha taku ro bukrok Bores akon khaite na. he jaga hain hai bikhi man chuka taku ro bukrok Pura bo in chamaton no ko khlai gabu ga. samang se samang kaduloi thalik bufang kaham kaham rijak o takuk ni Uyang to hokona. O belai kha khamna kok tini mo hai ke cha jangma bagai belai kapal talika hameni kok igarong thaita. atke chalai na mo Okrok bini malik phese bobor tlang mana ba. Malingo যদি বাঙে গর্ত কিতা হইতো এমন করতো না হ্যাঁ করতো না হে কিতা করতো না তাহলে ওই এগুলো করছে কিভাবে এতটা এইটা dako to dos hagari nang tamni bagai sono ko mani hai na hai taisa বেলাই হামবাই মেতে তাকো সঙ্গ আং কবমা হিংকে আনি গব বিচরাও তে হাতায় আনি যেটা মানে করো ফল ফকলা বুথাই রক তমতা থাইলি নারিকেল কুয়াই ওয়ারক মহাই কবাংমা মানুই জামি রক মায়ং ফাই নষ্ট খাইছি মানে নষ্ট খাইছি কা গামো বগৈ আং তেইসা ও যে মাউত ব আনি যে মানে রঙ ক্ষতি পূরণ রিনানি বা বখলাই রিনানি কক দং মানে ফেয়াবো বখলাই ফাইলিয়া মনে বগৈ আং তেইসা media takuk sama ringka. to ko botangai rina gosia bo Mono saimalia botangai rina gosia botabuk ang bai contract khlaiga ba receive khlaiya te mahaita kang bin nogo bothaka khari de tong bin ma baba no sungka aga nogo tabungo oti jaga thangu mayung tlangoi ni sata kam khanya ne ka phiaba ang saka borongo ang bai malai phaidi malai ani jita khoti puron rok ridi ini samane kemone samane ya gulo borok tabu jorate ang bai phai malai phaiako haita kai tabu nung tamnai ang to tabuk mono nayo ani i maniro je khoti mane যেমন যেটা চাইছি বিমা তো ওয়ার kubangma chaka mahai 50-60টা মতন ওয়া রিজাক আনে মুয়া চাকা ওয়া নষ্ট খাইকা তে থাইলিক মহাই 70টা মতন চাকা নষ্ট খাইকা ওয়াই মহাই কোয়াই তে নারিকেল জামির ক্ষতি খাইকা কামনো বতাবো তেইসা আনো কাইরি ওই আনি বেরার নষ্ট মাইকা সবাই বাইকা আইকা অমনো ব ফাই রিফাইকা ইনকাই no ang saga kamu pia di phai ang ka tabu o ek dui tin bisingo bo phai ang be kuno program salai phai ang ka ang thanawo affair khlai nei ta bin bu mongoi ka o mau tu bu mong kai to ojoi khariya ta busuk rangni mari rok ni na wa dino mayung kadului je chawoi hamya khai klangmani busuk ngorok ngka ni na bo busuk rok ক্ষতি খানি ক্ষতি তো তাবু যদি অমন সানা থাকা ইনকাই তো কাইসা বুফাং তো না তো অনেক জোরানো হিংকাই মন আনি তাবুক ম যত মানে রঙ তিসা তরিনা লগনা কাইনা হিংকাই তো জোরা নাঙাই কা তাকলাই রঙ প্রজেক্ট দङ একা প্রায় মাইনা 10,000 মতন আনি খরচা যদি খাই থাকে মন তিসা নামা থাকাই আমসুর থাঙাইতা একা তাবুক যদি মন cara rok pai ba angkorok khlai ano kairi ken kai to te kono bego chi ungyata mahita ngai nung dabo forest rogo jana ka forest range office forest range rogo jano gyako yaba jodi bo phai omono kono angmai mimang soya kai forest ni office o thamai jano ngani bagai ang wansuk tongo yaba ang jano gyako taw ke nung dabo na singmang asuk salna singkang kai dabu bo phayang kai nang bodino kecho khlai nai nang eko te busuk ni salni ulo ko salni ni ya ulo bo jodi ang bai ani jeta rinai hinai bo sai thangmani ba ang khlai rinai ba ang mono ni khoti porinai hi samano bo jodi ri phaya hingke ang salni ni poreno thanawa thangaita ani jeta mani rongo bo teisa khlai ri to kai bini bumung tamo mayung maut je mayung bai barang nai kai ojoi kharia
Engkai bufani bumung ka mangra kharia. boroni bo bing kami Omo bung kami engkai o ngkoni no bisamoni akra kami ni no. kau mayung khai samni bini da Mayong binia mayong engkai to malik tongo omo thuruksa yang ngko phaisingi koilasor phaisingi hini khanawsung to yang tu botu. mono kare ini no kare adi no to nukha kabang mani na kaduli sibika nini thalik bulung rok te kabang naikra busarok kuai rok ngamo haike no para rok te bu chacha kha buni bo chari chari Mahai kai khana ka angbo mane khana ka je yang para bukhak rogo bo mahai kai no tu khain kai yaka oi no bo to khawi so phaba yaka jang no mahai yaka oi buni mane rogo chaka kai buno waisa ani dara songi bo mahai kai no waisa phayoi thaili ro chawe kone pusa bo mari ka bo thaili jeta khoti ro mahai buskang rogo bo mahai para rogo bo ungkha bo mayong khawi sao kintu khaida tong pheba yowai buni mane ro samane mahai kotna koi barung kha odo kai ata go nini bumung kya sakra gade ani bumung kai pi nai ti prasa thaini bumung o thai kai bisamani akra kami bo koni bising khobjak mo mo purbo bachebari block nge tulasiko